Tá cáil faoi le baint amach ag siopa leabhar Kennys nó Kennys mar sárat neir le fad an lá. Duscad siad an siopa seo an dar láid bhí na saona níidir cearacha, atá siad a sibh cén tráideár dó hin. Tá gnéad a stair hóisialta na carach agus go ddíobhann de stair na tíre le sunrúin seo, áit ar bhfuil chuile chéanal duine tarings le fad an lá. Ní gacha de bheith spaisteoireacht ar ráide na craolann nGaillimh hileáfach le súlacha ar bhfuil le fáilann seo. Féta endan ar fod na cruinne inis bhfuil in idirlíon ar deileachú siopadóireacht an seo. Ach céir é cúlar an scéil. Bhí muid dul aláin a go dtí an de stát aontaithe agus mar sin de agus bhí exportáil an tábhachtach agin leis na stát agus le áitse eile san domhan. Agus sin tháinig Ireland online thugainn agus dúirt siad well más mín libhse é seo a dhéanamh dúinse ba muid an seo a dhéanamh díobhse. Agus well dúirt méid cén fáil nach dhéanach so rinne agus sin é mar a hosnú. Muidna dúirtar an dara siopa leabhar san domhan a chuosú san internet. So bhí mar an ó nícha dó agus am an ó hinna le. Bhí siopa winter Kennys ar cheann de thrítheach nós in Eorp ar bhrun an taontas Eorpach Gradam orthu, deor úsáid an scotha bheith baint acu as an idirlíon agus na Hilbheáin go ginearálta. Is féidir de leabhar agus ealaí ní cheannach riidir na idirlíon chomh maith le héan ólas faoin siopa bheith chuide áil. Bhfuil sé seo chur go mór le nó an siopa mar sin. Ar an gédal síos ní áon luúchan ar chorbe agus bhí lán le fólam agin. Fuoi an chuí a éibríonn sé mar tá chuí le aige. Tá graméir ag an internet mar tá le gachbhad eile. Ach inis tá muid cáins an uirí mar hampla sús le 100,000 punta tá muid gceist tatasteach mar dheall ar an internet. Agus sin iad rud a hagnasteach ar an email. Nílas agin cad a hálíonn do dtíine customéirí atá chatasteo an seo mar dheall ar an internet mar ní deireann si dé sin na gcónaí. Cháthir ó thuamhaid tá nó an idirlíon fiáin teoil chomá agus a fás. Tagan na slóide chuig gan idir nó an cybercafé seo le rion teamach a bhar an idirlíon nó go ddíobhann na siomh nó nó website cheannach. Is cos a gúil nééis seo fás go mór a measlach nó na carach. Tá fás mór I webpages an seo. Tá hotels, B&Bs, jewelers, agus daoine eile ag teachtógan. Tuigeann siad go raibh marga. Tá fáil ag pobl an domhan trí chéile ar ráis na Éirinn siopa seo ach an seola chuí a chur isteach san idirlíon. Cé go na siopa seo ar cheann de institúí stairiúla na carach tá sé freisin ar cheann na siopaí is nuaimsrí sa domhain. Ruaidí mac an nóir 9 i gcathair na Gaillimh.